2007 roku Rod Stewart, jeden z ostatnich żyjących prawdziwych gwiazdorów sceny muzycznej, wziął trzeci ślub. Muzyk ożenił się z Penny Lancaster, brytyjską modelką i fotografką. Zakochany do szaleństwa w blondynce Rod po 12 latach ewidentnie nadal pała ogromnym uczuciem do swojej wybranki. Stewart i Lancaster widziani byli na Cheltenham Festival, zawodach jeździeckich organizowanych przy okazji Dnia Świętego Patryka. W Prestbury Park muzyk postanowił zadać szyku i zaprezentował się w kremowej stylizacji oraz dwóch różnych nakryciach głowy. Penny i Rod nie szczędzili sobie czułości podczas imprezy. 74-latek wąchał, całował i przytulał żonę, a ta, choć niekoniecznie odwzajemniała zainteresowanie, wyglądała na zadowoloną. Spójrzcie, jak para swobodnie zachowywała się na trybunach. Też macie w sobie tyle luzu.